Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, para hamba Allah, para pencinta ilmu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mengawali majlis ilmu kita ini, marilah kita senantiasa mensyukuri nikmat Allah. Allah yang maha baik kepada kita, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang mengasihkan kita rezeki. Mudah-mudahan Allah akan hidupkan kita menjadi hamba-hamba Allah yang Allah ridha, sehingga di penghujung umur kita insyaAllah husnul khatimah. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita semua, semoga kita beserta keluarga, adik-beradik dan orang-orang yang kita sayangi mendapat syafaat dari beliau kala yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku yang dimuliakan Allah, tanpa sadar kita sedang masuk pada bulan Rabiul Awal, di mana bulan ini lebih dikenal dengan istilah bulan Maulid, bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya teringat sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi penghibur buat saya. Hadis ini sangat-sangat menghibur saya. Sekaligus saya berbangga menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga dalam arti kata positif, bukan bangga tunjuk, bukan nak tunjuk X, bukan. Bangga positif. Saya bangga menjadi umat Muhammad. Kenapa? Karena Allah pilih. Saya kasih contoh paling mudah. Ada anak Nabi tidak Islam. Siapa itu? Anak Nabi Nuh tidak Islam, Kan'an. Ada bapa Nabi tidak Islam, bapa Nabi Ibrahim tidak Islam. Ada istri Nabi yang tidak Islam juga, istri Nabi Lut. Dan ada paman Nabi, pakcik dari Nabi sendiri pun, Abu Talib, Abu Jahal tidak Islam. Lalu kita berfikir sejenak, kita merenung sejenak, siapa kita? Siapa kita ini? Saudara Nabi bukan, anak Nabi bukan, pakcik Nabi bukan, sekampung dengan Nabi pun bukan. Mana ada Nabi orang Melayu? Ya kan? Saudara Nabi bukan, pakcik Nabi bukan, keluarga Nabi bukan. 100% Allah berikan kita Islam. Itu yang membuat saya bangga. Itu yang membuat saya bangga. Lalu sebuah hadis Rasulullah SAW mengatakan apa? Saya membatuk sikit. Kullu ummatin dakhalal jannah. Ini betul-betul menghibur saya dan sekaligus membanggakan saya sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kullu ummatin dakhalal jannah. Seluruh umatku, tengok, seluruh, tidak terkecuali, seluruh umatku masuk surga. Wah, ini kan luar biasa. Ini yang cakap Nabi, bukan driver taksi. Lain. Saya kalau yang cakap macam saya mungkin belum percayalah, tapi kalau Nabi yang cakap, Allahu Akbar. Kullu ummatin dakhalal jannah. Seluruh umatku masuk surga. Illa man aba. Kecuali kalau dia tak mau. Ni. Kecuali kalau dia tak mau. Sehingga sahabat pun heran. Apa ada umatmu yang tak mau masuk surga? Oh, ada. Ada. Man ata'ani dakhalal jannah. Man asa'ani faqad aba. Kalau dia taat kepada ajaran yang aku bawa, yakni Islam, tu dia surga. Tapi kalau dia menolak, dia engkar, berarti dia tak mau masuk surga. Itu aja. Jadi sahabatku yang berbahagia, jelas sekali. Apakah kita mau masuk surga atau tidak? Sekarang orang Melayu cakap apa? Tepuk dada tanya selera. Oh, tapi ada yang pandai. Ada orang pandai masuk surga kerana rahmat Allah, bukan pasal amal. Kau cakap tak sayang gigi kadang-kadang. Ada masuk surga bukan pasal amal, pasal rahmat Allah. Saya tahu, tak payah cakap, saya faham. Masuk surga kerana rahmat Allah, tu saya faham. Yang saya nak tanyakan lagi, nak dapatkan rahmat Allah pakai apa, brother? Itu nak kena tanya balik. Sama kalau saya cakap naik MRT tak pakai duit. Tak pakai duit naik MRT, tak percaya? Terima kasih. Tampallah duit $1,000 kat gate MRT tu. Tak percaya? Tampallah duit $1,000 tampal kat gate MRT tu, takkan terbuka. Bagaimana bukanya? Pakai EZ-Link card. Ya kan? Pakai EZ-Link card baru terbuka. Saya boleh cakap naik MRT tak pakai duit. Pakai apa? EZ-Link card. Masuk surga tak pakai amal. Pakai apa? Rahmat Allah. Betul. Tapi saya nak tanya, nak dapatkan EZ-Link card tu pakai apa? Kalau tak pakai duit, brother? Jadi jangan cakap sembarang cakap, jaga mulut. Tak sayang gigi bercakap. Dalam ustaz tak ada gigi, kau pun cakap tak ada gigi pula. Kacau kau. Saya faham. Masuk surga kerana rahmat Allah itu saya faham lah. Tapi saya nak tanya, nak dapatkan rahmat Allah macam mana? Kalau kau tak beramal, kalau kau tak taat kepada ajaran Islam, itu masalah. Tapi saya ingin katakan apa? Seluruh umat Muhammad itu masuk surga. Samsing pun dia masuk. Wah, Ustaz. Samsing masuk, Ustaz? Masuk. Kalau Samsing boleh masuk surga, takkan Ustaz tak masuk? Oh, tu dia. Cuman masalahnya bila masuknya, itulah problem. Soal masuk. Sama. Kalau saya nak pergi ke Mekah, umrah atau haji, ada yang direct pesawat Jeddah, ada. Tapi ada yang singgah dulu kadang-kadang dekat Dubai, transit kan, ada yang transit dekat mana? Mesir, ada yang transit dekat Qatar. Itulah. Tapi semua kita masuk surga, tapi transit dulu kadang-kadang dekat neraka Jahanam. Itu biasalah tu. Sekarang kita mau tak main transit, directnya. Itu kita mau. Tapi soal masuk, garanti masuk. Kau jangan takut. Soal bila masuknya itu problemnya lain. Kalau soal masuk, saya yakin masuk. Ya, dalam jaminan Rasulullah, selagi di dalam hati orang itu yakin Allah itu satu. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah, walaupun dia tak menyembah Allah. Tapi dia yakin Allah itu satu. Dan dia tidak syirik. Dan dia mengakui Muhammad sebagai Rasulullah. Dia masuk. Cuman last lah dia masuk. Jadi saya cerita sedikit dalam sebuah riwayat yang panjang. Orang terakhir masuk surga. Ni orang terakhir masuk surga ni, lastnya. Tak ada lagi. Jadi siapa
sudah habis punya hukuman, macam banduan lah. Habis banduan, hukuman keluar. Habis hukuman keluar, macam itulah. Ya kan? Setelah diputuskan lewat persidangan, engkau didapati bersalah, hukuman 5 tahun penjara, cukup 5 tahun, keluar. Kan gitu. Sama. Siapa yang cukup hukumannya dari neraka, keluar. Tarik. Semua ditarik. Nah, setiap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dimasukkan ke surga itu mesti melewati satu sungai. Nama sungainya Al-Hayat. Ada sungainya namanya Al-Hayat. Nanti macam kita pergi Johor nak kena cop pasport masuk surga. Di kening inilah dipasang cop stempel gitu, apa, Al-Jahannamiyun, mantan penghuni neraka. Tapi ini surga, bukan dunia. Kalau dunia memang suka mencela kita. Kita tengok, kalau andai kata di dunia ini ditulis siapa yang keluar penjara, ditulis mantan banduan, mungkin kita pun mantan banduan, jumpa mantan banduan kan. Tapi di surga tak ada cela-mencela kerana hati dia bersih. Jadi walaupun mantan Jahannam, tak ada orang mencela, malah orang bersyukur. Engkau masuk juga, last minute engkau masuk juga. Jadi ada satu cerita, ini orang terakhir masuk surga. Sudah lama tak ada orang keluar daripada neraka. Dan Rasulullah pun sudah anggap umatnya dah habis, dah tak ada lagi. Jibril pun anggap dah tak ada lagi. Habis dah umat Muhammad semua dah masuk surga. Relax lah. Kali entah berapa tahun kemudian ada satu zikir. Ingat ya? Zikir ini hanya boleh dibaca oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat lain tak boleh baca. Ini khas di akhirat. Kalau di dunia nama zikirnya Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, itu dunia. Di akhirat dia akan berganti nanti. Ya Hayyan Ya Mannan, Ya Hayyan Ya Mannan, itu di akhirat. Kalau di dunia Ya Rahman Ya Rahim, maknanya sama, Ya Maha Pengasih Maha Penyayang. Tapi di akhirat dia bukan Ya Rahman Ya Rahim, tapi Ya Hayyan Ya Mannan, Ya Hayyan Ya Mannan. Demikian dalam riwayat. Jibril pas keluar jalan-jalan dengar suara Ya Hayyan Ya Mannan, Ya Hayyan Ya Mannan. Wah, Jibril terkejut. Ini zikir umat Muhammad. Ingat dah habis, ada lagi. Jibril langsung bagi tahu Rasulullah. Ini dia. Ya Muhammad, ternyata masih ada umat kau lagi di neraka. Rasulullah terkejut. Ada lagi ke? Dah lama tak ada masuk. Ini macam mana? Aku dengar Ya Hayyan Ya Mannan. Double confirm lah. Double confirm ini umat kau. Rasulullah langsung minta kepada Allah, Ya Allah, mohon dikeluarkanlah umat. Minta juga. Maka Allah perintahkan Jibril, kau jumpa malaikat Malik, cari, keluarkan cepat. Cari, tahu tak? Cari, lama tak jumpa. Malaikat Malik yang jaga neraka pun sesat dalam tu, bayangkan. Saking luas neraka tu. Kalau setakat saya sesat kat Singapura, biasalah. Ya kan? Malaikat Malik berapa lama dia jaga neraka, boleh dia tak dapat, bayangkan. Punya besarnya neraka, punya luas neraka tu. Cari tak jumpa. Malaikat Malik pun cakap, Ya Allah, aku dah cari tak jumpa, tapi suara dia ada, tapi kat mana dia ni? Allah Maha mengetahui. Allah Al-Alim. Kata Allah, Malik, kau cari bawah ada batu. Batu tu, dia dalam batu tu tersumbat macam gua lah. Dia tertutup dengan lubang batu tu, kata dia. Allah, malaikat Malik pergi cari lagi. Akhirnya jumpa ada suara, bongkar sikit batu lah, kena keluarkan batu tu. Nampaklah dia macam ikan keli, kata Melayu, macam ikan lele dah kena bakar macam mana. Hitam dah tu. Itu malaikat Malik tarik, dia menjerit lah. Aku nak ke mana lagi ni? Aku di sini pun dah azab apa? Dia ingat nak dihantar tempat lain. Dia ingat hantar tempat lain. Dah tak boleh tahan, di sini pun tak boleh tahan. Apa kata malaikat Malik? Ni,
umat Muhammad. Muhammad memanggil kau. Dia mendengar nama Muhammad tu dia menangis kuat-kuat. Lalu bawa ke atas. Dah hitam dah hangus berapa tahun dalam tu. Masuklah sungai, cuci dulu, mandi sungai tu. Namanya Sungai Hayat. Dah bersih, bercahaya. Selalu masuk surga. Itu semua orang surga tengok dia terpinga tau. Tengok semua. Dah lama orang nak masuk. Ini baru masuk. Ini something punya. Apa dia punya? Ini apa dia punya dosa ni? Ini dahsyat ini. Ini bukan calang-calang dan something ini. Ini kalau calang-calang orang, kawan aku something juga dah masuk lama. Ini bisa, aku macam tak percaya ni. Ada kawan di dalam ada kawan dia, jumpa. Hey, brother. Sini, buat. Aku baru masuk baru sampai lah. Macam mana kau baru sampai? Kami dah lama sampai. Kau tahulah. Aku lagi jahat dengan kau. Tak sangka kau ada juga baik sikit. Kadang-kadang pergi masjid juga. Aku ni tak pernah pergi masjid. Dia cerita dalam kisah tu lah. Tapi saya kasih mudah ceritanya. Mudah menyampaikan. Kau akan tahu. Solat aku tak pernah buat. Kadang orang solat aku kutuk, dia cakap. Orang haji aku kutuk kadang-kadang. Aku dah judi aku buat, zina aku buat, tipu aku, semua aku buat maksiat lah. Semua maksiat aku buat. Aku memang beramal soleh tak pernah. Yang ada amal salah aja. Amal soleh tak ada, amal salah banyak. Kawan dia tanya, macam mana kau boleh masuk sini? Apa amal kau boleh kau masuk sini? Dia cerita, itulah mak aku suruh nikah, bapak aku suruh nikah. Waktu nikah tu, Tok Kodi suruh aku istighfar. Dia cakap, astagfirullah. Tok Kodi kan ajar tu, astagfirullah. Tok Kodi ajar syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pahala itulah yang boleh aku menghantar kemarin. Kerana syahadat tu hari tu, kerana istighfar tu hari. Kata kawan dia, kalau kau tak nikah dulu macam mana? Mampus aku dalam. Kalau kau tak nikah dulu macam mana? Jawapannya memang di dalam selamanya laku. Tu. Jadi umat Muhammad itu pasti masuk surga. Jangan takut. Cuman bila masuknya, wallahu alam. Itu satu. Yang kedua, saya ingin jelaskan apa. Bayangkan ya, kita jadi umat Muhammad, ini kelebihan. Siapa yang kita faham ini? Siapa berbuat jahat ditulis satu kesalahan. Itu kan? Satu. Tapi siapa berbuat baik ditulis 10. Tengok. Ini apa maksudnya? Fikirkan. Bila kita buat jahat, 1 ditulis 1. Tapi buat baik 10. 1 buat baik 1 dibalas 10. Ini untuk apa? Untuk mengcover supaya kita banyak buat baik. 2 kali salah, 3 kali salah ditulis 3. Tapi 3 kali buat baik 30. Maka menutupi kesalahan itu. Itu artinya apa? Supaya umat Muhammad masuk surga. Itu satu. Yang kedua, okey, ini yang penting juga. Ini logik. Saya gunakan Islam itu kan adinul aqlun, la dinul limalam aqlala. Agama Islam itu sesuai dengan akal pikiran. Tapi jangan diakal-akali. Itu pula. Dia sesuai masuk akal, tapi jangan kau akal-akalkan. Begini. Tadi kalau kita buat jahat ditulis 1, buat baik ditulis 10 untuk mengcover. Okey. Bayangkan sejahat apapun kita. Ini selalu saya sampaikan. Sejahat apapun orang itu, jangan pernah kutuk dia dan jangan pernah cela dia. Kenapa? Karena pintu surga masih terbuka untuk dia dengan satu syarat, taubat. Tapi sebaik apapun kita, sealim apapun kita, jangan pernah sombong. Karena pintu neraka juga terbuka untuk kita kalau kita sombong. Perhatikan betul-betul. Katakan orang ni jahat, sejahat-jahat dia. Jahat dia. Sekarang dia bertaubat. Tahu tak? Ketika dia bertaubat, mari kita fikir baik-baik. Allah itu punya kekasih yang namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Habibillah, kekasih Allah. Allah juga punya musuh. Siapa? Iblis. Saya kurang tepat mengatakan musuh. Kalau Allah punya musuh tidak, pasti menang. Kalau Allah punya musuh, mana berani melawan Allah. Orang makhluk yang dimarahi oleh Allah siapa? Iblis. Okey. Sekarang kita bertaubat. Ketika kita berdosa, ketika kita berbuat maksiat, kita buat maksiat. Yang happy siapa? Iblis. Iblis happy. Okey. Siapa yang sedih? Rasulullah. Ya kan? Ketika kita buat maksiat, yang sedih Rasulullah, yang kecewa Rasulullah, yang happy Iblis. Sekarang kita bertaubat. Begitu kita bertaubat, bayangkan apa yang terjadi pada Iblis. Yang selama ini kita berbuat maksiat, Iblis happy dan dia sudah menyangka bahawa kita akan menjadi kawannya di neraka nanti. Tapi bila kita bertaubat, di situ Iblis mulai stroke lah dia. Kolesterol dia pun naik, darah tinggi dia pun naik. Kenapa? Pikirkan. Maaf, saya batuk. Dia batuk. Okey. Ketika kita bertaubat, kalau Allah tidak ampunkan kita, ini ilmunya. Saya ulang balik biar faham. Kalau Allah tidak ampunkan kita, yang happy siapa? Iblis. Iblis pasti happy. Siapa yang sedih? Rasulullah. Mana mungkin Allah ingin menggembirakan Iblis, dan mana mungkin Allah ingin kecewakan Rasulullah? Pasti ingin menggembirakan Rasulullah. Caranya macam mana? Ampunkan hamba ini. Bila kita diampunkan, yang happy siapa? Rasulullah. Yang kecewa siapa? Iblis. Sebenarnya Allah ampunkan kita, pada saat itu juga Allah sedang mengazab Iblis. Dia sangat kecewa itu. Baru kata Melayu, tepuk dahi lah dia. Alamak, spoiler. Allah. Tepuk dahi lah dia. Tadi dia anggap kita kawan dia. Tapi ketika Allah ampunkan kita, Iblis langsung down. Dia tersiksa. Maka saya katakan sekali lagi, beruntung jadi umat Muhammad, kena double confirm masuk surga. Ini kelebihan kita. Sekali lagi jemaah berbahagia, kita tengok Nabi Adam pun bersalah lewat pintu surga, dia masuk surga balik. Kenapa? Taubat. Iblis pun bersalah tapi tidak mau taubat, dia neraka. Jadi kalau ada orang tidak mau bertaubat, jelas itu. Kena untuk masuk surga satu aja pintunya, taubat. Tak ada pintu lain. Tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat pada Allah sebenar-benar taubat. Sampai Nabi Adam alaihissalam tu pernah cemburu itu dengan kita umat Muhammad. Ya Allah, untung jadi umat Muhammad ni, kata. Untung. Aku, kata Nabi Adam, aku bersalah dalam surga, keluar. Dalam surga bersalah, keluar. Umat Muhammad bersalah di luar surga, dia taubat boleh masuk surga. Kita tengok. Itu kelebihan umat Muhammad. Aku bersalah, kata Nabi Adam. Aku taubat di Mekah. Ditentukan tempatnya di Mekah. Umat Muhammad salah, di mana pun boleh taubat. Mana untung? Untung jadi umat Muhammad. Oleh kerana itu, sekali lagi, sahabat yang berbahagia, apa kata Nabi Adam? Aku bersalah, dipisahkan antara aku dan isteri aku. Dalam sejarah dikatakan apa? Ketika Nabi Adam dikeluarkan dari surga, saya tidak akan mengatakan diusir, itu bahasa kasar, tak ada adab. Dikeluarkan, itu bahasa halus. Kadang orang cakap, Nabi Adam diusir dari surga. Allahu Akbar. Alah, jangan begitu bahasanya. Adablah dengan Nabi. Dia dikeluarkan dari surga. Dalam tarikh dikatakan, beliau diturunkan di mana? Di India. Satu kota kecil bernama Allahabad, Siti Hawa di Jeddah. Jadi dia bersalah, dipisahkan dari istri. Sementara umat Muhammad bersalah di belakang istrinya. Jumpa juga lagi tu. Jadi Nabi Musa pun pernah cemburu terhadap umat Muhammad SAW. Oleh kerana itu, sahabat yang berbahagia, mari kita
berbangga menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan mengatakan apa? Melaksanakan segala perintah atau ajaran yang dibawanya dan meninggalkan apa-apa yang dilarangnya. Mudah-mudahan kita insya-Allah menjadi umat Muhammad yang terbaik. Saya cuma kasih tahu, kalau jemaah mau tahu siapakah umat Muhammad yang diakui oleh Allah, ya, kalau nak tahu juga siapakah umat Muhammad yang diakui oleh Allah, ini perbezaan. Kalau kita sekarang mengaku umat Muhammad, diakui atau tidak, wallahu alam, sama. Saya boleh kata saya mengaku kenal dengan Siti Nurhaliza, boleh apa? Mengaku apa? Tapi diakui atau tidak, wallahu alam. Tapi kalau Siti Nurhaliza yang cakap macam mana? Memang saya kenal ustaz tu, semua orang percayalah. Sama. Kalau saya mengatakan saya umat Muhammad, itu kan pengakuan saya, belum tentu diakui oleh Allah. Sekarang siapakah umat Muhammad yang diakui oleh Allah? Maka rujuklah Quran surah Al-Fat 29. Nanti di rumah saya kasih tip itu. Di rumah buka Quran surah Al-Fat 29. Saya bacakan ayatnya. Mudah-mudahan saya tak lupa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu Rasul Allah. Wallazina ma'ahu, adapun mereka yang menjadi pengikut Muhammad. Ini Allah yang cakap. Siapa? Adapun mereka yang menjadi pengikut Muhammad. Pertama, as-sidda'u 'alal kuffar. Ciri yang pertama, bersikap tegas kepada orang kafir. Tegas, jangan salah faham. Bukan perang. Tegas bukan nak berkelahi. Tegas di sini ada line, ada garis pemisah, ada tembok. Apa itu? Lakum dinukum waliyadin. Bagi Tuhan agama Tuhan, bagi saya agama saya. Tuhan laksanakan agama Tuhan, saya laksanakan agama saya. Saya tidak akan cela agama Tuhan, Tuhan jangan cela agama saya. Okey, lakum dinukum waliyadin, tegas, ada line. Okey, satu. Yang kedua, ruhama ubainahum. Sama orang kafir tegas, sesama Islam berkasih sayang. Jangan terbalik. Ini kita semua orang kafir peluk-pelukan, sayang-sayangan. Sama orang Islam tak tegur siapa, ini terbalik. Ruhama ubainahum. Yang ketiga, ini penting. Tarahum ruk'an sujada. Umat Muhammad tidak pernah meninggalkan rukuk dan sujud solat. Yang keempat, ya batahuna fadlan minallahi wa ridwana. Umat Muhammad senantiasa mencari karunia Allah yang Allah ridha. Dia akan tanya terus, ini Allah ridha atau tidak? Ridha dia laksanakan. Kalau Allah tak ridha, dia tak buat. Yang terakhir di sini yang selalu disalahpahami, apa? Simahum fi wujuhim min asari sujud, ada tanda sujud di wajahnya. Itu orang buat hitam-hitam itu. Padahal yang dimaksud bukan tanda sujud itu. Maksudnya kena rajin sujud, wajahnya ada cahaya keislaman, keimanan. Kena rajin sujud, orangnya ramah, tidak sombong. Ciri umat Muhammad yang diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Mudah-mudahan bermanfaat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Jamaah yang berbahagia,